Yeah. Go. Oh, sige, go. Alam mo, pangit. Bakit? Yung Pangit? alasing ha. Pangit na with Z or pangit with S? Pangit with S, kasi ako yung with Z. Love talaga kita ba? I love you. Kaya Damn, yung what the ginasabi hell? ko, di ba, Candy? Ano yung ginasabi ko kay Arnold nga? Inacted mo siya. Kin, tayo dyan. Masagasaan ka, Kin. Hindi si Kuya hindi mo gisagot. Di ba, wala, you know, sa part ni Arnold, record pa na. Record na. Of course, record. Oh, di ba? Mag-line sa part ni Arnold. Basta di mo siya. Once lang. once. Okay, kato sa Gmall. Like, I like you I like you lang. I like you lang yung gisulti, di ba? Damn, I like And you. then sa Joes, iba to. Oh. So, kato sa, once na rin siya iba siya. Eh, kay Kuya Clint, Candy naman. Damn. Like, Ken, huwag kang maniwala kay ano. Doti, kasi lasing lang yan. Yeah, I love you. Makupog. Ako na may matamaan, Andre. Uy. Nadre. Ako di ko boga. Damn, di pa kahubog. Ako po, di pa tapalatan do ah. Wala dili ko nagsulti kung kinsa gid ako ah. Secret lang, yung ko si Sugar pero dili di ay. Dili di ay. Damn, di ko hubog oy pangke. Tingala mo puta. Tara na to sila. Oh, poy sumbagay ah. Poy sumbagay, oh. Like yun ako si Daday. Damn, si Daday. Daday, the best kay si Daday. Personality. Awag, ako masulti ko. Ha, kung kinsa gid ako ha, tinuod. Wala, di ko masulti, hindi ko hubog. Hubog ako. Kaya para mo amin. Op, sila, o, si Philip. Hubog na si Duty, ba klaro kayo. Wala sa nila. Op, si Arnold, nasa poste, i-zoom in na to. I-zoom. Ay, di na to, walang din zoom, ani, sa basta video. Si Arnold na, tara si Arnold, di mo maklaro, damn. Op, si Borge, si Jongjong, o si Arnold. Ah, si Clint. Si Clint kayo, nahubog na si Clint, ba klaro kayo. Wala nakabalon sa gipang sulti. Puta, si Borge, nagsayaw-sayaw. Number nila ako. Damn, nagsayaw-sayaw, man ka Borge. Unsa naman ka Borge? Hubog man ka Borge. Gijam ang bading. Number. Mata nila. Diri daw, op. Op, diri, kay against the light. Yeah. Hubog na ni ba? Si Dote, klaro kayo. Op. Ako, wala klaro kaniya. Ah, wala Pero ako lang. si Daday yun. Damn! Si Daday, okay. Tarog. Candy. Kung wala lang kuya bro, ikaw akong panguyapan. Pakita na ko yung program. Love na ko si Inday. Yeah, love you. Basta ko si Papa Ronald. Ah, damn. Oh, Op, diri sila. Arnold, si Jongjong. Kasi masultihin nyo. siya ako gipag na saan, you know. Tao na. Storya. Ikaw, Jong. Sugar na iyang Tema, si Jongjong. Hala, pag sure, Jong. Pag sure daw, Jong, may kung si Sugar, Jong. Kung dili ka hubog, pag sure. Pag sure, kung dili ka hubog. Hoy, dili ko hubog, wala. Ah, Pag si Jongjong, wala hubog. Si Vanessa, pag si Jongjong hubog, Sugar. damn, si Sugar, man. Dal, ikaw, Nold. Okay na, Sorry na. Ah, wala, sorry na. Seryoso. Ah. Si Clint. Kuya Clint, si Kuya Clint, kasi na po na. Dili na ipakita, eh. Kabalo ka sa kuha. Ako gani, ito makahubog. Hubog, akong kauban, eh. Kaluoy. Gamay. Kabulo ba ka? Yung si Kuya Clint. Love this ako. Damn! Nakuha ni magtingaw ko, lasing ka nga. Doti, lasing na talaga. Save the clean. Save. Signing out. Ikaw, Vanessa, Eureka Ras. I love you.